Jæja, má ég heyra, hvaða lið er í stúkunni?
Ég veit að hérna ég verið að heyri í gömlu stúkunni, hverju verið í stúkunni? Þannig að þjálfara liðsinn safnaði sínum mönnum saman. Já, leikar bara hefjast von bráðar í fótboltaleikinn. Yeah, I am.
Thank you.
Hæl! Koma til bátna á! Thank you.
Markið frá leikmanni nr. 18 frá Grindavík, Viktor Berg Stefánsson. Við höfum við í trú.
Meðan annar mætti sér í dag fyrir þessu liði leikmann með 20 frá stjórninni Baldur Ari Baldursson. Hann jafnar frá fjarðabili nummer 20, Ernir Máni Hafliðarsson. Og staðan er 4-4 þegar stuttur eftir að leiknum. Ég það heyra meira ykkur í stúkunni. Hefstu virka flóka? Thank you.
Ljúka Marki frá Reykjavík, númer 14 frá Dóri Björn Brimir Jóhannsson. Og á hinu öllinu leikar númer 13 frá Keflavík, Samuel Nathan Guðmundsson.